Баб, бёлюк: оьлюмню умут этмек сёгюлгендир яшавда болагъан къыйынлыкълар саялы. 586-нчы гьадис. Ан Аби Гьурайрата радияллагьу ангьу анна Расулаллагьи, гертиден де Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, къала, айтды: «Ла ятаманна агьадукумул мавта». Сизден биригиз оьлюмню умут этмесин. «Имма мугьсинан», эгер шо адам яхшы адам буса, «фалааллагьу яздад», оьзюню этеген яхшы затлары артма болур. «Ва имма мусиан», эгер яман адам буса, «фалааллагьу ястаътибу», оьзюню оьмюрю узакъ болса, балики, тавба этер деген. Башгъа риваятда къайтарып, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ла ятаманна агьадукумул мавта». Сизден биригиз оьлюмню умут этмесин. «Ва ла ядъу бигьи мин къабли ан яътиягьу». Оьзюгер оьлюм гелгинчеге оьлюмню Аллагьдан дуа этип, оьлейим деп тилемесин. «Иннагьу иза мата инкъатаа амалугьу». Гертиден де адам оьлсе, бары да этилеген, ахыратгъа къазанагъан яхшы амаллары гесилип, токъталып къала. «Ва иннагьу ла язидул муъмина умругьу». Муъмин адамны оьмюрю артмакъ булан, «илла хайра», яхшы затлар тюгюл эсе, артмай. Неге тюгюл эсе, намаз къыла, ораза тута, бир керен «Ла илагьа иллаллагь» деп айтса да, шу гьадислеге гёре оьлюмню алгъасап излемегиз деген. Тирмизиден гелген гьадисде бар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп: «Хайрун наси ман тала умругьу ва гьасуна амалугьу». Инсанланы лап да яхшылары оьмюрю узакъ болуп, яхшы амаллары да яхшы болгъанлар деген. Инсан о саялы яшавда яшагъан чагъы заман яхшы амаллар булан пайдаланып, гюнагьлардан, зулмулардан тез-тез тавба этип, оьзюню гетген зая оьмюрюн къайтып болгъан чагъы тавба этип тюзлемеге герек бола. Шу маънада бирдагъы гьадис бар, 587-нчи гьадис. Анас асгьабадан, радияллагьу ангьу, къала Расулуллагь, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: «Ла ятаманнаянна агьадукумул мавта ли дуррин асабагьу». Сизден биригиз оьлюмню умут этмесин, оьзюгер болгъан яшавдагъы бир зарал саялы. «Фа ин кана ла будда фаилан», эгер де сабурлугъу болмай, шолай Аллагьдан оьлюмню оьзюгер тилей буса, тилеме сюе буса, «фалякъул», шо адам айтсын: «Аллагьумма агьйини ма канал гьаяту хайран ли». Аллагьым, магъа оьмюр бер, яшав бер, магъа дюньяда яшамагъа яхшы болгъан чагъы заман. «Ва таваффани иза канатил вафату хайран ли». Ва мени оьлтюр, Есим, оьлмек магъа къалмакълыгъымдан эсе яхшы буса. Шулай Аллагьгъа тапшуруп, Аллагь яхшы биле, Аллагь гёре, яшамакъ яхшы буса магъа яшама насип эт, оьлмек яхшы буса, адаш алма бола бусам, сабурлукъ этмей, оьлмеге насип эт гьалал кюйде деп Аллагьдан тилемеге гёрсете шулай нечик де. Муттафакъун алайгь. Ондан къайры, адам оьлюмню тез оьзюгер къаравулламакъ, излемек, оьзюгер болгъан зарал саялы, Аллагьдан гелген затгъа, къадаргъа рази болмайгъанда йимик гёрюне. Нечик де оьлмеге сюе буса, шу Пайхаммар гёрсетген ёл булан Аллагьгъа тапшуруп, гьар затны гьакъыкъатын Аллагь яхшы биле. О адам балики къалып межитлер къуруп къоядыр гележекде, яшаву узакъ болса. Балики Аллагьу Таала ону къолунда кёп яхшылыкълар болдурма бола. О саялы Аллагьгъа аркъа таягъан кюйде, Аллагьгъа оьзюню гележегин тапшургъан гьалда шулай дуа этмеге тийишли бола. Валгьамдулиллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.